Uyikhabile ibhekile umninawe wam. Bamgwaza ngebhozomqolo, bamxabela ngezembe egxalabeni, bamhlaba ngomkhonto entliziyweni. Igazi lakhe lalibhobhoza ngokungakholelekiyo, lixelisa igazi likaYesu exhonywe emnqamlezweni. Uluntu lwalujongile, olunye lalumangazekile, mna ndandingakholelwa. Zange kubekho namnye onqandayo, zange kubekho namnye onosizi. Basuke bamjonga encwina kalusizi, watyholwa ngokubulala. Ngelakhe wayenceda umntu osele segwaziwe, nto nje kwabonwa ibhozo esandleni sakhe. Zange bamphe ithuba lokucacisa athethe, basuke bamfaka icephe emlonyeni, basuke bamfaka isiziba emlonyeni, wenziwa inkawu edliwilila. Eso sihelegu soze ndisilibale, engqondweni yam yohlala inkenteza loo ntlungu. Wayikhaba ibhekile, wayibeka inqawe, wanabela uqaqaqa kweli kanye ngosuku lwakhe lokuzalwa. Endaweni yokuba sibhiyoze usuku lwakhe lokuzalwa, kwasuke kwaziinyembezi. Enjani yona intlungu! Umninawe wam waba ngumdintsi netyhebeba elalini. Sasithiyiwe elalini sibizwa ngamagama. Utata zange akwazi nokuzibamba ngeenkophe. Wona amapolisa afika sekonakele, afika sekugqityiwe kungekho nto angayenza. Ndabona ngaloo mini ukuba isiziba siviwa ngodondolo. Ndasibona ngaloo mini ukuba isisila senkukhu sivela mhla kugquthayo. Ndayibona ngaloo mini ukuba impande ibulawa ngabemelwane. Kunanamhlanje eso silondini sesikhohlakali sisakhululekile senza uphela sonwabe apha phandle, ekubeni umnawe wam ebulewelwe into angayenzanga. Kuthethwa inyani xa kusithiwa iinyembezi zomntu aziweli phantsi. Kungethemba akungayeza. Isihelegu sona sandenza ndaxhwaleka emoyeni. Isihlangu siviwa ngumniniso kuba siyaluma. Isilonda siphola ngothunukwa. Umntana uphola ube uthula ngobelekwa. Ngoko ndithi kuni, inxeba lenye indoda lihlekwa. Impuku ayivalelwa nempunzi. Mzontsundu phuthumani ebulungisa beni. Hayini, hayini mawethu. Esi sisikhalo sembongi. Sicula undonzakele ezindlebeni zam. Inene madoda sabelani. Ndiyimbongi yosiba. Ndiloo ntyatyambo ethandwa ziimbongi.